Allahu, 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 Allah, Allahu, Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. الذي ضمن السعادة لمن آمن وعمل الصالحات، وجعل الشقاوة لمن عصى وارتكب المنهيات. الصلاة والسلام على سيدنا محمد خير المخلوقات وعلى آله وصحبه الذين فازوا بالخيرات. حسبنا الله ونعم الوكيل. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah, malam ini kita memperingati Isra dan Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan saya yakin kisah yang terkait dengan Isra Mi'raj ini sudah sering kita dengarkan. Hanya di sini saya ingin menguatkan lagi bahwa Isra Mi'raj itu adalah bagian dari keimanan kita. Tidak boleh kita ingkari. Kalau ada umat Islam yang mengingkari Isra Mi'raj, harus cepat mengucapkan, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah," sebagai tajdid al-iman, memperbaharui keimanan kita. Jadi kita harus yakin itu. Jadi Isra dan Mi'raj itu satu peristiwa agung yang disebut di dalam ilmu tauhid, ya, sebagai mukjizat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, mukjizat itu bettuanna anu sapi ade. Ya, yasengnge anu sapi ade, sesuatu yang tidak bisa diakali, tidak bisa masuk dalam akal kita. Walaupun dalam kisahnya itu mudah dipaham dan sesuatu yang biasa. Ya, Isra itu bahasa Arab, artinya perjalanan malam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu sebabnya banyak peringatan Isra Mi'raj ini dilakukan di malam hari. Berbeda dengan kalau maulid atau maulud, biasanya dilakukan di pagi hari atau sore hari. Tapi Mi'raj ini biasanya dilakukan di malam hari. Jadi Isra itu, ya, istilah, artinya perjalanan malam. Tona alena Nabitta ripallaleng ri Puang Allah Ta'ala. Nah, dalam bahasa kita itu ripallaleng, bettuanna tania alena mallaleng. Puang Allah Ta'ala pallalengngi atanna. Nah, jaji narekko Puang Allah Ta'ala pallalengngi atanna, de'na naperlu yakkutanang makkeda pekkogi batena, siaga ittana, de'na perlu iyaro yakkutananro nasaba Puang Allah Ta'ala poelo'i. Kadanna anre gurutta, iyaro wettunna Isra Mi'raj wenniero, irippungngi linoe sibawa alangnge iya maneng. Irippung. Asengnge irippung bettuanna diperkecil. Sehingga mungkin perjalanan satu bulan hanya sekian detik. Saba irippungngi. Sibawa iyaro wennie de'gaga anging. Yacciang angingnge miri, tidak boleh. Ya, jadi malam itu memang malam yang sangat tenang. Ya, nasaba Nabitta melo ipallaleng. Nah, iyaro allalengenna Nabitta siddi pammase untuk menikmati kehidupan ini. Jadi, iyaro Isra Mi'rajna Nabitta mukjizat, pabberena Puang Allah Ta'ala. Biasa tona tau tama kada hiburanna. Ihiburi Nabitta nasaba masarai. Ya, sebagai manusia, mate amurena, mate benena dalam tahun yang sama, ya tentu masara nyawana. Nah, jaji Puang Allah Ta'ala nitai atanna, to ripojinna, ya jaji nahiburi. Nahiburi seddi aga senna ro wenni, ya, narippungi alangnge iya maneng. Tania bawang lino, narippung alangnge iya maneng, lettu langi'e, narippung. Sangat besar mancaji kecil. Nah, makkoro pandangan Isra Mi'raj. Nah, inaro nariaseng mukjizatna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ero Nabitta mega mukjizatna. Nah, iyakiya iyana mukjizatna mannennungeng lettu esso kiama. Jadi napada ero mukjizat lainnaro, iya tomiro wettunna ro sahabat mero riolo. Nah, iyakiya mukjizat Isra Mi'raj lettu makkokkoe. Mancaji mukjizat mopi. Jaji, de' nacocok itu biasa riengkalinga seakan-akan Isra Mi'raj ini mau didekati secara ilmu pengetahuan. Gangkanna iyaro perjalananna Nabitta seakan-akan perjalanan cahaya yang bisa diukur dengan waktu. Ya, idi maggurue biasa tu tengkani perjalanan cahaya sangat cepat. Ya, sekian detik bisa sampai ribuan kilo. Ya, de' nawedding ukkuru iyaro. Ya, nasaba Nabitta ri allalengenna iye, de' metto nattama akkalengnge. Tabayangkanni lo dalam riwayat, iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam, okkoi bolana Ummu Hani sapusisenna mabbenni wettuero. Jaji ero Ummu Hani simata natangngai najagai iyaro Nabitta nasaba mega to ara Quraisy wettunna mate na benena, mate na amurena, mega melo mpunoi. Jaji ero Nabitta, de'na naga senna natette onronna. Kadang di rumahnya, rumah pamannya, rumah saudaranya. Malam itu, okkoi bolana Ummu Hani, sapusisenna Nabitta, anrinna pangulutta Ali. Karramallahu wajhah. Jadi ero Ummu Hani najagai sapusisenna. Ya, tuli naita ero ko aganna senna ro onrong tinronna. Sekalinya naitai de'gaga onrong tinro, tappa gora. Nasai culi'ni tu Muhammad. Jadi gora nagorai amurena, mabbali bola mutoi. Messui pangulutta Abbas, nita toni bura'e lisu. Nitani bura'e. Satu-satunya manusia selain Nabi mitai bura'e secara langsung dengan mata kepala, amurena Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abbas, pada oroanena ambo'na. Nah, ero mita langsung iyaro. Nah, eke de' naccarita ero modele'na iyaro aga senna. Iyaro bura'e ero. De' naccarita iyaro. Nah, iyatu engkai biasa gambara ko bolata tu, gambara aga senna ero, anyara pute. Nainappa makkunrai cantik ero. Tania tu itu. Itu ebbu-ebbuna mi paggambara'na Yahudi untuk merusakkan citra Borak ini. Sa ini satu mukjizat. Jaji, iyako engka ko bolata, talaini iyaro. Jana tataroi. Makkedamani tala barakkai nasaba bora'na Nabitta tania. Ya, de' nappakkoro. Iya Nabitta gambara iyaro, gambarkan iyaro modele'na bora'e, tania bentukna de' nakkeda pada-pada olokoloe, de'. Ya, makkedami beccui cedde' naiya anyarangnge. Ya, bugla asenna. Biccui cedde', jadi biccupi. Maloppoi naiya himare'e. Jadi biasa pole Mekka biasa kimita himar. Itu biccu, Ya, maloppo-loppo tosi cedde nasue, kecil. Tapi bisa dikendarai himari, tapi maloppo iyaro bora ero. Iyaro narekko itonangi ro bora ero, narekko tuppui, menre'i aje monrinna. Jaji rata. Ya, narekko turungngi, menre'i aje olona. Jaji ero Nabitta pake bora, de' nengka na tagganggu, de', tuli rata matteru. Itu satu keistimewaan. Nappani ero bora'e narekko jokkai, pigi-pigi naletturi ero aje olo, naletturi pakkita, okko toni ro monro teppai ero aje olona. Iyanaro nola ri Nabitta. Jaji magatti senna, de' nawedding makkedaki siaga wettunna, de'. Karena dia Isra Mi'raj ini perjalanan di luar dimensi waktu dan tempat. Nah, de' nattama akkalengnge. Nah, ndak bisa diakali. Jaji de' to naperlu isappareng pekkogi nawedding. Bettuanna wedding natarima akkala, de' to nawedding. Baik secara ilmiah, ya, ataupun lain-lain cara, tidak perlu. Iyami perlu ditanamkan kepada umat Islam, makkeda iyaro Isra Mi'raj e ripakengkangeng Nabitta sebagai mukjizat untuk kukuhkangi teppe'ta, untuk pannessai makkeda iyaro Puang Allah Ta'ala tongeng-tongeng Puang. Iyaro Nabitta tongeng-tongeng nabi dan rasul. Tania tau bawang. Nabi nennia suro mateppe'na Nabitta. Na iyaro agama asellengengnge natuie Nabitta, agama tongeng itu. Ya, inilah tiga hal yang pertama, ya, yang apa namanya, yang utama, yang terkait dengan Isra Mi'raj itu. Jadi Isra Mi'raj itu adalah untuk mengukuhkan keimanan kita terhadap iyaro telluero perkara tadi. Inatu nengka nappaseng-pasengeng Nabitta makkedae, simata ibaca iyaro, "Raditu billahi rabban, wa bil islami dinan, wa bi Muhammadin nabiyan wa rasula." Nigi-nigi baca ri ele'e, namate ri arawengnge, tame suruga. Nigi-nigi baca ri arawengnge, namate na ri ele'e, tame suruga. Bettuanna itu, tapi de' nawedding, bukan keyakinan itu. Bettuanna motivasi. Kuammengngi idi umma'na Nabitta, iyaro tellue perkara musti terpatri di dalam hati kita. De' nengka nato ragu ko Puang Allah Ta'ala, ko agamata, ko Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu manfaat Isra dan Mi'raj. Nah, jadi sepakat to panritae, sitinajai simata riperingati. Ya, iya idi kome biasa tana Ogi, de' nammeraja masigi mi tau, meraja bola to. Ya, makkokko mani bettuanna nulle makurani pogau. Riolo ya uratte mopa. Kan narekko mammeraja bolaki, ibaca iyaro siranya pappada barasanjie, mabbasa Ara. Nah, maderri mi de' natuju bacana. Ya, ribaca. Tapi karena barakka'na. Ya, de' namarigaga, tapi makkokkoe de'ni gaga. Itu mpai gurutta Ambo Dalle mibbu'i miraja mabbasa Ugi. Kuammengngi nabaca tauwe ri bolana. Engka nebbu iyaro. Ya, naekiya pinalessoe, de' nakko mani masigie tauwe maddeppu-deppungeng. Malokko masigie, de'na na meriah. Lebih meriah mui maulue. Ko maulue mega sokko, mega tello, mega aga ya. Yapa ko miraja riolo mallappo beppae. Sininna tauwe narekko lesui, tiwi maneng beppa. Ya riolo. Yako makkokkoe kan bettuanna yanre-anre mi ko masigie. Tapi itu ndak apa-apa, itu syiar. Yang penting kita mesti tetap memperingati, nah, karena engka hikmah yang perlu dipahami di situ. Termasuk apa yang saya katakan ini untuk mengukuhkan keimanan kita. Jadi uppanna-uppanna engka keraguan ri agamata, magatti gitu masyahada, nasaba anu tongeng itu agamata tu. Nabitta tiwi, apalagi narekko sempajatta. Aja lalo gaga mompo ri atitta, iya sempajangnge tongeng muga iya. Iyarega engka si podakki, nasitu sempajangnge tu ele arawemi bawang, wekka duami. Jaji raguni sempajangnge, padahal sempajatta iye, sempajang lima wettue, iyana iye natarima Nabitta ri Isra Mi'rajna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Inilah yang muni, bukan tania itu aga senna rakaatani bil ghadati wa rakaatani bil asyi. Karena korangnge. Itu sempajanna mi to rioloe. Ya, tania sempajanna umma'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ya, jaji ero cedde aga senaro sebagai mukaddimah, kepentingan Isra Mi'raj itu. Kepentingan. Jadi tania bawa sempajang, naekia keimanan secara keseluruhan. Ya, melo ina pakkas siddi mukjizat. Sibawa itu meraje'e, de to tu gaga pabbidai, de gaga, de napada maulu'e. Nasaba Nabitta mammeraje. Nabitta mammeraje mettoha. Wettunna pole subui, napaddeppungeng manenni ara Quraisy, namaccarita. Maccaritai, makkeda, "Onna wennie poleka ri Baitul Muqaddas." Iyamiro Nabitta kasi mammeraje, mega senna pabbelle. Megangngi pabbellengngi naiya pattongengngi. Sabottero de'pa namega umma'na, jadi sicampuru mopi tauwe, ara Quraisy e. Jadi wettunna nacarita iyaro, ai, mabbellei Muhammad iye. Nauzubillah. Naseng magi nawedding na yakko idi jokka iye tassiuleppi jokka, siuleng tokki lisu nappa lettu kue. Naseng alena tonna wennie bawangnge. Ndak mungkin. Itu suatu yang mustahil ri wettuero. Gangkanna makkutana, ya, magaro bentukna, ya, masigie ri Baitul Muqaddas, Palestin. Ya, siaga jendelana. Nah, iyaro Nabitta keppolemi, de najampangi maneng iyaro. Gangkanna ipapolengeng pelenna riolona Nabitta. Nah, pada lona CCTV langsung. Naita maneng iyaro. Seko e jendelana he, seko pintunna he. Cocok nasui. Tongeng apa naseng naseng ero. Jaji herang maneng iyaro aga senaro. Ara Quraisy e, naseng tongeng naseng ero. Seko tongeng ro naseng jendelana. Seko tongeng ro pintunna. Ya, engka naseng pintunna mangolokko e. Iyaro Abu Sufyan, wettunna nengkalinga iyaro ada ero, tappa nalai rekeng mersinna, istilahta makkokkoe, ero riolo anyarang, anyarang heba. Natonangi jokka ri Palestin. Ya, jokka ri Palestin. Melo i misseng makkeda pole tonggi Muhammad ko tu. Naseng de'pa namateppe wettu ero Abu Sufyan, de'pa. Jaji loi makkutanangi, lettui koro, siruntu'i rajana, napodanni makkeda, engkasi beritana iyaro sahabakku ro ri Mekkah. Pole gare ko mai e. Ya, siare'na wenni. Ya, iya matoro wenni nalisu. Ya, jaji iyaro arungnge koro naolli pajagana iyaro masigie. Pajagana, engka metto pajagana. Ya, iyaro masigi ero, naolli. Makkeda niga jaga iye wenniwe, mappakko wenniwe, naseng iya. Naseng maga wettue ro wenniero. Alena naccaritai. Makkeda iyaro wennie, meloka tutui babanna iyaro masigie. Naiyakia de'na melo tattutu. Engkaka 10 naseng melo tutui, 10 tau de' naulle tutui. Nah, padahal biasa kan natutu biasa mi. Na de'na melo tattutu naseng. Iyaro wennie. Jaji ubiarkan mi naseng. Gangkanna subuh nasaba appessani rasa pasa de'ni rulle. Bajapi naseng. Nainappai tutu iyaro. Ya, jadi sekalinya ibajanni, tattutu rialeni ero pintu ero. Nah, sibawa engka tokkoro nonroie tauwe massiokengngi kendaraanna, engka tokkoro masuk maga senna matanra makkeda pura ipake ero niro. Pura ipake. Jaji makkedani ero arung ero, "Tongeng tu, tongeng ero naseng ero." Ya, berarti ada yang datang di situ. Ero wettunna pole Nabitta. Jaji ini buktinya ero Nabitta ro pole tongeng ya, untuk saksi, ya, saksi mata bettuanna ero pajagana Baitul Muqaddas. Carita mappakko makkeda ero wenni memang makalallai memetto nasaba meloki tutui pintue de namelo. Kemudian sekalinya besoknya tattutu riale, ya, de gaga tutui. Tanna purani Nabitta natutu, mungkin malaika e tutui nasaba Nabitta wettu ero lettu ri Baitul Muqaddas, langsung maddeppungeng maneng sininna nabi-nabi purae ilanti matewena. Artinya ruhnya itu berkumpul di masjid itu untuk maccoe ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam, kedua malaika e, nappa malaikat Jibril napersilahkanni Nabitta, ya, mancaji imang wettu ero. Ya, iyanatu mpai yaseng Nabitta Imamul Mursalin. Bettuanna imanna sininna to risurona Puang Allah Ta'ala. Pada mui engkana tau, iyarega malaika. Ya, jadi Imamul Mursalin itu itellakengngi Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Nah, saba massempajangngi, ya, biasa tengkalingai, irenni minuman sebagai orang baru datang, ya, minuman. Jadi ero urampengekki cedde ero untuk pakkassei, ya, ri atitta makkeda ero Isra Mi'rajna Nabitta anu tongeng. Anu tongeng walaupun tidak masuk di akal. Sisenna lettu'na ri Baitul Muqaddas meloni menre. Menre riaseng Mi'raj. Nah, itu saba'na tauwe mappamula riolo tu makkukue de nakkada mangisra Mi'raj. Makkadami mammiraje. Ko mammiraje itu Isra to, Mi'raje to. Ako makkada mangisra, Isra bami de na Mi'raje. Itu istilah. Nah, nebbu anre gurutta jadi idi biasa nogie makkadaki, tollo mammiraje. Ya, apalagi istilah Mi'raj itu naik. Jadi nalai sennu-sennureng idi umma selleng ogie makkada ipake tu. Ya, Mi'raj. Ya, mamuare to pada simata mannennungeng menre. Ya, de nanonno simata menre ki. Ya, itu jadi makkadaki tu mammiraje. Nah, iya riasengnge miraje, tangga, alat untuk naik. Mi'raj. Ya, dari araja ya'riju mi'raj. Bettuanna alat untuk naik addeneng. Ya, naseng anre gurutta, iya moto tu irita idi narekko meloni mate. Ya, taita tu matu, ero addenengngero. Jadi ko meloki mita mirajana nolai Nabitta ro menre ri langi pamulangnge, ko loki tu mate matu. Katu narampe Puang Allah Ta'ala, "Idza balagatil hulqum wa antum hinaidin tanzurun." Narekko lettu'ni nyawata kue, tenggorokatta iye, melo'ni messu, cappu, tana melo'ni mate, mattangnga yase'ni tu tauwe tu. Nah, iyaro natangnga ero lalenna rohna, yasengnge mi'raj. Ya, nasaba mega metto miraje'na iyewe, linoe hubungkangngi sibawa langi pertamae mega. De'mi naelorengngi Puang Allah Ta'ala yola idi, de'. Rohtami matu narekko meloki mate. Ya, narekko mateki. Iyanaro nola ro matu. Nah, ruh Mi'raj inilah yang dipakai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naik ke langit yang pertama. Lettu ri langit yang pertama, taniana Mi'raj. Panni'na malaika'e nola. Jadi panni'na. Engka makkeda panni'na malaikat Jibril. Engka to makkeda panni'na malaikat Mikail. Yang jelas panni'na malaika'e. Jadi makkeda anre gurutta Ambo Dalle, iyemi nawedding naenreki panni'na malaika'e narekko tubu malaika to napake. Nah, jaji Nabitta tubu malaika napake, gangkanna wedding napake ro panni'na malaika'e menre ri langi kedua, ketiga, keempat, kelima, keenam, ketujuh, sampai Sidratil Muntaha. Ya, panni'na malaika'e napake menre yase. Ya, lettui koro yase ro. Sidratil Muntaha, makkedani Jibrilu, "Idi manitu menre, de na iya ulle. Gangkamie. Ya, gangkamie iya bettuanna hakku sebagai malaikat. Iya de naweddikka menre, yapo ku iko Muhammad, nasaba yundang metoko, ya menre ko tu yase." Makkeda Akorangnge, "Idh yaghsha sidrata ma yaghsha, ma zaghal basaru wa ma tagha." Jadi sekalinya ero aga asenna Sidratil Muntaha nasalowongi tajang, berubah toi jasa'na Nabitta mancaji tajang. Jaji tajang napake Nabitta sallallahu alaihi wasallam menre ri sewwae alam riasengnge alamul mustawa. Alamul mustawa ini bettuanna alam mappada-padae. Pettase mappada-pada, de'gaga yase, de'gaga yawa, de'gaga benreng, kiri kanan, de'gaga yolo, de'gaga imonri. Ero mpe yaseng alam mappada-pada. Jaji ero Nabitta de narasakang alena yase, de narasakang alena yawa. Ya, okkoniro monro rinasengnge Puang Allah Ta'ala, "Summa dana fatadalla fakana qaba qausaini au adna." Anre gurutta Abdurrahman Ambo Dalle makkeda, asitangenna, ya, sibawa Puang Allah Ta'ala. Ya, imiro wedding ipauro. Fa auha ila abdihi ma auha. Ya, jadi turuni wahyue lao ri Nabitta secara langsung. Ero Nabitta wettunna naereke lettu mappakkoro langsung sujud. Ya, sujud memberi salam, ya, kepada Tuhannya. At-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Nah, enaro nabaca Nabitta ro, memberi salam, mabbere sellengngi. Sitanna ibali ri Puang Allah Ta'ala, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Ya, makkeda Nabitta, "We, iya'mi naeloro Puang Allah Ta'ala salama iye, de, ummakku to." Jaji makkeda, "Assalamu alaika, assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Ya, jadi natama manenni umma'na, terutama yang soleh, ya, masuk di kalangan orang-orang yang selamat. Nah, inatu mpawai makkeda Nabitta, "As-salatu mi'rajul mu'minin." Sebenarnya ko massempajaki, ibaca itu. Ya, iyaro dialoe ronna ro. Itu tahiyatta. Ya, ribaca iyaro. Jadi, mammerajeki itu narekko massempajaki. Ya, mammeraje. Jadi, natarimani sempajangnge. Ya, mega iwerengngi Nabitta, termasuk i titel riwerengngi Nabitta Habibullah. Tu ripujinna Puang Allah Ta'ala. Wettunna melo iwereng makkeda Nabitta, "Eh, aga pi melo tarekka iya? Napura manenni tawereng nabi-nabi yoloku. Tawerenni Ibrahim Khalilullah." Ya, sahaba'na Puang Allah Ta'ala. Tawerenni Nabi Musa Kalimullah. Ya, to riakkeda-adang, to makkeda-adana Puang Allah Ta'ala. Aga pi meloka tawerengngi iya? Makkeda, "Upancaji tosi ko iko Habibullah." To ripujinna Puang Allah Ta'ala. Natarimani, iyanaro titel ro, kattina passikola, iyanaro naruntu riwerengngi wettunna Mi'raj. Di samping perintah sembahyang, turuni parentae, "Iftaradtu alaika wa ala ummatik khamsina sholatan." Uapparelluangngi riko Muhammad sibawa umma'mu 50 sempajang. Nabitta mario, natarima ro sempajangnge, natarima sibawa hati yang sangat gembira, girang. Ya, nasaba ero sempajangnge werengngengngi pada sempajang naitae wettunna ri Baitul Ma'mur. Ya, ri sedde, ri langi mapitue. Ya, nonroi Nabi Ibrahim. Nacellengi iyaro Baitul Ma'mur, malaikae massempajang, engka tettong, engka suju, engka roko, engka tudang. Metto atinna makkeda, "Mamuare ummakku matu engka to pakkasiwianna mappakkoiye." Jaji wettunna iwerengngi ro sempajangnge ro mario, mario senna'ni Nabitta turung natarima. De' najampangi ro makkeda siaga. Tappa natarimani bawang. Turung. Siruntu Nabi Ibrahim, de' nakkutana makkeda aga tu mupolea, de'. Makkedami, "Podangngi umma'mu napamegaiwi taneng-tanenna ri suruga." Makkeda aga taneng-tanenna ri suruga? Naseng pamegai baca la haula wala quwata illa billah. Sisenna turung ri Nabi Musa, tappa iyaro nakkutanang, "Aga mupoleang pole ri Puammu?" Ya, anu napoleangnge. Nasaba iyaro Nabi Musa nanggai umma'na Nabitta lebih hebat daripada umma ri alena. Umatnya sendiri. Jadi, de'to naperlu memberi wasiat pappada Nabi Ibrahim. Ya, Nabi Ibrahim ada wasiatnya untuk umatnya. Yapo Nabi Musa de', makkeda aga mupoleang? Nasa sempajang, ya, 50 rakanna. Weh, gana tu. Iyaro ummakku iya, duanrakang ri ele'e, duanrakang ri arawengnge, namega senna tettangngi sempajanna. Napau Nabi Musa. Ya, jaji de' mesti menre ko mellau apperingeng. Is'alut takhfif. Ellauko apperingeng. Jadi menre. Nabitta bettuanna saba sahaba'na iya pada-padai suro ri Puang Allah Ta'ala menre. Ipakurangenni lima. Menre sino ko Nabi Musa, de'pa menre ko. Ya, makkeda anre gurutta Abdurrahman Ambo Dalle, iyaro Nabi Musa napoji iyaro narekko simata menre i Nabitta sita Puang Allah Ta'ala, na karena alena purai nellau meolo sita, na de' naulle. Ipodami makkeda de' mulle mitai Puammu. Narekko meloko mitai, itai ro bulu ero. Idza istaqarra makana, narekko mattottai onronna, muitani tu. Naekia wettunna tajalla koro bulu ero, Puang Allah Ta'ala hancuru bulu e, marenne Nabi Musa. Nah, de' naulle mitai. Jaji inaro simata taggattung atinna. De' naulle mitai, sisenna naita Muhammad tajanna iro mite Puang Allah Ta'ala, ya, manyameng peneddinna. Ya, jaji tu simata nasuroni, "Enre ko, enre ko." Jadi wekka serai Nabitta ero malolesu ro. Wekka serai malolesu. Gangkanna lima mani. Makkedani Nabitta, makkeda Nabi Musa, "Enre po." Nasai, "Istahyaitu min Rabbi." Masiri'na. Wekka serai e. Yako idi tu tolino, bedda wekka telluna. Bettuanna mappikkiri'ni. Ya, mappikkiri. Naekia Nabitta wekka serai. Ya, nasaba setiap datang ya Nabi Musa itu merasakan satu kenikmatan, mitai to purai mitai Puang Allah Ta'ala. Tajanna iro. Jaji Nabitta natarimani. Turunni makkeda memadaini, iktafaina bihadzihil khamsa. Cuku'ni itu lima itu, podanni umma'mu makkeda narekko napogau'ni itu lima wettu itu, padai narekko 50 sempajang napogau. Ya, jadi narekko ipogau itu lima itu, pada muteko 50. Nah, jadi narekko itettangi siddi, 10 tu sempajang itettang. Nah, de' nasiddi. Ya, 10. Ya, itu onrona. Ya, sempajangnge. Nah, Nabitta tona mabbirittangi lao ri umma'na makkeda itu sempajangnge ebara tubuh manusia ulunna itu. Karra'si fil jasad, padai onrona ulue ri watakkale. Narekko engka watakkale dega ulunna, degaga tu, taniani tu tau. Tapi narekko engka tau matinulu pogau'i ajaranna agamana, ka de nassempajang, de nakkalebaraki tu itu agamana tu. Itu kepentingan, ya, sembahyang itu. Nah, jaji makkoniro Nabitta sallallahu alaihi wasallam, ya, bettuanna natarima, lettu'i ri aga senna ri lino, ri bolana ronna nitae pangulutta Abbas amurena, nainappani subuh-subuh jokkani mumungkangngi. Ya, jokkani mumungkangngi ri ara Quraisy e. Sisenna loro, engkani Jibril turung, nato massempajang naseng, tu sempajanna rengekko Puang Allah Ta'ala. Massempajanni awal waktu. Loro bettuanna tergelincirna mo wettue loro e ta massempajang. Assara engkasi Jibril, pammulana to assara e. Mangaribi engkasi, issa engkasi, subuh engkasi. Senna loro yang kedua, Naseng to massempajang waktu yang terakhir. Jadi, assara engkasi, mangaribi engkasi, issa engkasi, lettu subuh kedua. Makkeda iyanatu wettunna sempajang itu. Nanti pakewe idi. Ya, makkukku lebih mudah lagi nasaba engkana jam yang bisa menentukan, ya, setiap tempat. De tona na ipikkiriki ero benengnge, iya mopa ro wettunna Nabitta, ya masussaki. Ya, nasaba simata-mata soi rita. Ya, makkukku alhamdulillah. Ya, dengan kecanggihan teknologi, magampang manenni. Ya, mala engka najatta bettuanna engka remind narekko wettu sempajanni. Ya, engka peringatan. Ya, jaji mappakkoro Nabitta sallam. Jadi itu sempajatta tu sempajangnge na, ya. Ya, ipogau idi, ya. Iyamiro na to makkeda, iye sempajatta iye mengikut rumusan mazhab Imam Asy-Syafi'i. Idi kumaiye. Magi na to mappakkoro nasaba de gaga mulle pattentui makkeda mappakkue massempajang Nabitta he. Iyaro sahabat-sahabat e tasseddi-seddi mappakkui taya Nabitta he. Mappakkoi yawi Nabitta. Jadi iyaro anre gurutta pappikihie, mujtahide, iyanaro narumus. Ya, haddese'e na narumus. Ya, narumus iyaro, iyanatu nengka mazhab Hanafi, mazhab Hambali, ya, mazhab Maliki, mazhab Asy-Syafi'i. Ha, iyaro idi kuiye, mazhab Asy-Syafi'i yang umum. Ye pogau eko masigitte ye. Puraka massempajang kue, jadi wisseng makkeda sempajang Syafi'i napake te kue. Istilah mi ero, naikia sempajanna Nabitta ero. Ya, jaji engka tu makkokkoe mappaguru nasa sempajanna Nabitta mappakkue. Naikia de naiku iye ulama-ulama e. Salah itu. Ya, nasaba lebih acce to panritata riolo, termasuk Imam Syafi'i, memahami hadis tentang sembahyang dibanding dengan ulama sekarang, orang sekarang ini. Apalagi anak-anak muda mi bettuanna mi mannaita hadis e, mappakkoi Nabitta. Narampeni makkeda, "Sallu kama raaitumuni usalli." Assempajakko pada toha muitaku massempajang. De nakkeda Nabitta, "Assempajakko pada bateku massempajang." De. De napakkoro Nabitta ro. Nasaba nisseng metto makkeda, "Tidak mungkin ummaku melo pappada sempajakku, ndak mungkin." Iyana bawang laherengnge, pangumpue bawang, de nulle pappada-pada Nabitta. Nabitta biasa massempajang pangumpuna Suratun Nisa. Maga lampe'na iro. Ya, Suratul Baqarah. Ya, maga lampe'na. Jaji idi ipojie kuliah, Qul huwallahu ahad. Ya, Alam Nasyrah. Tapi itu sah. Itu sah. Nah, dan bisa dilakukan. Malah engka sahabat toli Qul huwa mi bana pangumpukeng. Ya, Qul huwa mi. Jaji makkedisa, iyaro sahabat ero loi maga senna ko Nabitta. Nasa iyaro nasengnge toli Qul huwa mi napangumpukeng. Itanai makkeda magi nengka Qul huwa, nasu upoji senna naseng ero akkattana Qul huwa ro, mappassewwa ri Puang Allah Ta'ala. Makkeda Nabitta, inatu saba'na nakkaturu-turungeng malaikae narekko massempajakko. Ya, malaikat pammase bettuanna wedding mato te baca Qul huwa mi bawang. Ya, de namarigaga. Ya, jadi natu idi ipake iya, Pak. Ya, ko Nabitta lo yacceri, manrasaki. Nah, jadi itu sebab makkedami Nabitta, "Assempajakko pada toha muitaku massempajang." De nakkeda, "Assempajakko pada bateku massempajang." Ero bicara ogi taidi ro. Ya, de nakkeda pada bateku, de, pada toha muitaku. Nah, ero pakkitanna sahabat ero maddupa-rupang. Yako mabbicara paddissengekki, de tu gaga haddese mutawatir ri setiap sitaggattungeng siba sempajangnge, de gaga. Haddese ahad maneng. Yasengnge haddese ahad, idi to mangajie, yufidu zan, la yufidul yakin. Bettuanna, de nawedding mendapatkan keyakinan dari makna kecuali hadis mutawatir. Narekko hadis ahad mi, itu zan. Itu sebabnya terjadi perbedaan-perbedaan yang, apa namanya, yang ada di dalam mazhab-mazhab itu. Engka kunnu, engka dena kunnu, engka baca Fatihah keras, bismillah narekko kerasi, alusu, Bismillahna naekia keras yang lain-lain. Engka itu perbedaan-perbedaan di dalam mazhab. Boleh. Ya, cuma na karena idi ko maiye, supaya masyarakat kita jangan ragu, ya, de' naissengi matu, gangkanna massiddi to panrita makkeda, idi to ammengnge maccue'ki ribiasai ripogau ri kampotta. Aja' niroba-roba. Nasaba bahaya tu. Ya, engka tau matu de' na bismillah. Maka, weh, maga siro? Ya, laing siro. Ya, padahal engka matoro dasarna. Maka de' weddikki ga lecce-lecce. De' na wedding idi to ammengnge. Nah, karena tasolangi matu keyakinatta ko sempajatta. Iyemi to accae, de' na marigaga lecce narekko yakin bahwa ini yang lebih, apa namanya, kuat dalilnya. Nah, eka idi, de' na wedding tengkalinga makkeda, "Oh, ini yang sesuai dengan hadis, ini yang sesuai dengan sunnah." Ya, tonaro melo tacceri, nah, de' tessengi idi yasengnge sunnah. Nah, iyamiro ustaz ero missengi, iko to naha maccueriwi. Aja' na idi mupengaruhi, saba' engka na idi akkatenningetta. Nah, itu yang saya, apa namanya, sebab sekarang ini ya maddupa-rupang. Karena melo mabbaca doang supaya sama-sama, katona itu bid'ah itu, de' nengka napogaui Nabitta, polegi sita Nabitta. Ya, na hadis maneng itu pada ibaca. Na makega hadis na Nabitta, makkadero Nabitta ko pura massempajang, maroa tauwe massikkiri. Ya, maka semaroa bettuanna baca sikkiri. Jadi kalau sekarang ini kita baca wirid, itu menjadi sunnah juga. Cuma mungkin bacanya berbeda, ndak apa-apa. Nasaba ero baca-baca idi, rumusanna anre gurutta. Engkai napahang pole ri haddese'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ya, pada-pada itu ayat-ayat akhir surah Baqarah, ayat kursi dan sebagainya. Itu pura manenni narumus anre gurutta. Jadi, de'tona naperlu yakkutanang. Nah, de'tona naperlu iganggu to ammengnge. Kuammengngi aja namasola keyakinanna. Ai, de' upoji lo massempajang ko masigi iya. Kunnu tauwe koro. Ya, de' upoji kunnu e. De' na wedding makkuaro. Ya, de' na kunnu te koro. Ya, de' na baca bismillah. Ya, itu sebabnya sebaiknya kita orang awam ini yang sudah menjadi established, pengamalan kita ndak usah dirubah. Kero sempajatta ro. Makkotoparo pakkasiwiang laingnge. Bettuanna ipakessingi aga pura, ya, rimana pole ri anre gurutta. Ya, kecuali to panritata, ya, itu silakan. Dan itu mpawai parelluki bettuanna hati-hati makkanre guru narekko agama. Aja na sembarang, engka tau heba mabbicara, de' tesse pole kegi. Ya, assalenna, kegi pole magguru. Ya, naekia macca senna pengaruhi tauwe. Apani idi de' tessengngi akorangnge, baca Korang salah-salah, tapi tapercayai. Namo Fatihana de' to namakessing. Naekia tapercaya nasaba, "Weh, baca Fatihah nasengnge. Wedding mancaji imang," padahal de' namakessing tajwidna. Pada tapahangi. Nah, jadi kita mesti pandai, ya, mencari sumber ilmu kita. Niga wedding bettuanna yonroi makkanre guru. Ya, mappakkoro naeloreng anre gurutta. Itu mpawe engka riaseng mazhab. Ya, jadi mazhab itu penting, terutama bagi orang awam. Ya, po to panrita maccaina, ya, ke untuk zaman kita sekarang de' na gaga yaseng to panrita macca, de' gaga. Bangsana iya, iya to amat toma. Nah, tania ka to acca pabbaca ma iya. Ya, wissemmi makkeda iye pallolongenna anre gurutta. Iye pallolongenna anre gurutta. Iye mi wisseng iya. Pede wisseng mebbu. Ya, nasaba tidak ada otoritas saya untuk memahami langsung dari Al-Quran. Saya boleh memahami tetapi menggunakan ilmu yang banyak. Nah, terkadang de' nikuasai maneng ero ilmu ero. Jadi narekko engka makkokkoe makkeda kembali ke Quran, kembali ke sunnah, ya ragu-ragu ki. Tu acca maga na iye. Pappadani Haimatta Syafi'i tu. Ya, hebatna. Ya, jadi itu yang harus, ya, sekarang menjadi rujukan kita, pegangan kita, supaya aja namagampakki napengaruhi. Ya, nasaba mega makkokkoe. Ya, menurut kajian saya yang saya sampaikan kepada warga DDI, tapi tidak apalah saya sampaikan juga di sini, termasuk gejala tahfiz yang sangat menjamur sekarang ini. Sangat menjamur. Kita di dunia Islam itu, narekko apala Korang mi tauwe, de' ni riaseng hafiz, de'. Iyami nariaseng hafiz narekko makkapala haddesei, 100.000 haddese napala sibawa sanade'na, baru dikatakan hafiz. Iyakiya narekko apala Akoranmi itu anu biasa. Nasaba idi umma'na Nabitta pada dasarnya yapala maneng Akorangnge, kamana ko harota. Enaro nakkeda Nabitta, "Ana ajiluhum fi sudurihim." Ya, Nabi Musa paui, "Ana ajiluhum fi sudurihim." Iyaro umma'na Nabitta naseng Nabi Muhammad, iyaro Akoranna, kitab sucinya ada di dadanya. Idi maneng na ya? Ada. Engkami mullei pessui, mapalai, engka to de naullei. Termasuk ni idi sebagian besar, de nulle pessu, de engka kue. Engka kue naseng Nabi Musa iye. Itu kelebihannya gangkana Nabi Musa mello ri Puang Allah Ta'ala, wettunna naruntu iyaro ko kitta'na ro. Maka dero umma'na Nabitta napala maneng Akorangnge. Maka dua, hebat sekali ini umma'na Nabitta. Jaji mello toi ko Puang Allah Ta'ala. Makkeda, "Ya Rabb, ij'alni minhum." Pancaji tokka kasi umma'na Nabi Muhammad matu. Nah, nellau Nabi Musa. Wettunna naruntu iyaro makkeda iyaro pale umma'na Nabitta, engka manenni ko atinna iye. Ya, ini bukan berarti makkeda de nawedding apala Akorangnge aja takkapala ko, de, bukan. Ya, tetapi yang kita khawatir, ipattamani atatta matu ri tahfiz e, namessu iyaro anatta ro mancaji bali ridi. Sisalai sibawa pelaksanaan agama yang biasa tapogau. Nakkedaini matu ai. Sisalai, itu tania anu tongeng itu. Ya, iyemi tongeng e wagguru iye. Iyemiro, yapo tahfiz memang penting, apalagi makkukue, artinya umum ero narekko makessing apala'na tauwe, magampangi makkuliah. Ya, magampangi mancaji tentara, magampangi mancaji polisi. Jadi banyak. Tapi hati-hatiki pattamai anakta, ipile-pile iyaro tahfiz ero. Aja na sembarang. Engkana bettuanna tau naseng alena maka hafala Korang, mebbuni kelas, nellauni anakta, upakkapalai, de tesse makkeda maga pahang agamana tau iye. Jadi sebaiknya pondok-pondok pesantren itu ada tahfiz. Iyaro marissengengnge pappadidi ko mae. Bettuanna engka tahfiznya, itulah yang memelihara anak kita memberikan tahfiz. Dan kita khawatir juga ajamana wassele'na matu padi orientalis e. Napala Akorangnge, neke nabenci asellengnge. Ya, nabenci agama sellengnge. Itu bahaya itu. Ya, napala, ya, ko isuro ma napala. Ya, nisseng sura-surana, nisseng aya-ayana, nisseng nomorona ganna, neke nabenci sellengnge. Nah, itu yang kita khawatirkan. Ya, itu yang kita khawatirkan, utamanya di, apa namanya, di akhir zaman ini. Artinya digunakanlah alat tahfiz ini untuk merusakkan citra umat Islam. Itu yang kita khawatirkan. Ya, mohon maaf, saya mungkin berbeda ya, dengan pandangan umum masyarakat kita. Parellu senna, ya, mega senna tau ero lo majappi wae, mamuare kasi anakku apala Akorangnge. Padahal patutnya mamuare anakku nancaji anak saleh, mamuare anakku bettuanna namakessing ampe-ampena. Ya, na de dipengaruhi ko setangnge. Ya, iyaro parellu yellau ro. Oh, iyaro apala'na ganna ro ya de to naparellu. Ya, nasaba de to gaga iyaro dasar terus makkeda mellauki ana apala. Iyamiro narampe tauwe makkeda narampe hadesana nigi-nigi punnai ana seorang hafiz, weddingngi nanganroang-roang. Ya, siji-sijinna maneng itu hafiz yang saleh. Tapi hafiz yang toleh, yang tidak bagus akhlaknya, yang tidak bagus agamanya, de nanganroang-roangngi tomatoanna. Malah natanro-tanro mi tomatoanna. Jadi ini harus kita pahami secara cermat. Ya, supaya umat Islam jangan terpengaruh dengan tren, ya, sikola-sikola agamata. Malah sekarang udah banyak tahfiz. Yang menghafal itu bukan gurunya, gurunya ndak hafal Quran. Tapi dia mengaku hafiz. Dia taruh namanya di situ, Muhammad Hafiz. Padahal ndak hafiz, nah, supaya dia mendapat izin untuk membuka tahfiz. Jadi ini semua perlu menjadi perhatian kepada masyarakat Islam pada hari ini. Sebab ini yang kita khawatirkan, ajaran-ajaran yang keras. Ya, ajaran-ajaran yang radikal, yang tidak sesuai dengan moderasi beragama. Ya, perlu dipahami ro, yasengnge moderasi beragama itu ialah agama yang dibawa oleh ahli sunnah. Ya, yakko Syiah de' na mungkin moderasi. Begitu juga ajaran-ajaran lain, yang paling moderasi dalam beragama adalah ahli sunnah seperti kita ini. Mazhab Syafi'i, akidahnya Asy'ari, kemudian tasawufnya Imam Junaid. Nah, itulah dia yang moderasi. Kalau yang lain-lain ini, ya, kita ragu lagi. Kita ragu, dan apa yang kita rasakan sekarang ini, mungkin termasuk di Pinrang ini, munculnya generasi muda kita yang berpikiran keras. Naita tai maneng tauwe narekko de' nasigolongang. Tana naita bali maneng. Ya, narekko irampe-rampe pemerintah, kapere' maneng naseng itu. Ya, itu sudah ada itu. Ya, banyak itu yang bertebaran. Bukan hanya di Indonesia, di luar negeri juga. Nah, itu pemahaman, karena itu pemahaman diproyeksikan oleh orang-orang yang tidak mau melihat, ya, Islam ini dalam keadaan bersatu padu, berkasih sayang, ya, saling harga menghargai. Jadi sengaja didatangkan orang-orang itu. Ya, malah didapati ada juga terkadang bukan Islam, tapi fanatik dengan Islam. Tetapi pemikiran seperti itu. Naita bawang tu kapere', wah, kapere' tu. Ya, racun tu. Bahaya tu. Pada narekko mita babi. Padahal de' nawedding, pada-padaki tau. Pada-padaki atanna Puang Allah Ta'ala. Ya, sepatutnya pappada anre gurutta Ambo Dalle, narekko engka tau paling maja' sipa'na ko pesantrengnge, yabbiang manenni di gurue sepakat dipessu'i pole mangolo, tarimai pemeng. Naseng iya atanna Puang Allah Ta'ala. Iyaro maja' ero sipa'nami. Nah, itulah tugas pesantren memperbaiki sifat itu. Aja-aja naseng muabbiangngi ana'na tauwe. Pinebbenna'i ana'na tauwe itu, narangkuli anre gurutta. Malah orang-orang yang bukan Islam pun dia rangkul. Ya, dia rangkul. Naseng iya atanna Puang Allah Ta'ala. Selama tuo mopi masih diharapkan rahmat Tuhan. Wedding seddi wettu matu nattama selleng. Jadi de' nengka nateppu kapere' itu gurutta. Tania selleng de', de' nengka nateppu kapere'. Kadami de' to pada. Dalam ilmu dakwah juga begitu. Tidak ada istilah kafir muslim, tidak ada. Yang ada ummatul dakwah, ummatul ijabah. Ummatul ijabah yang Islam, ummatul dakwah yang bukan Islam. Jadi pada-padaki umma. Ya, pada-padaki umma. Itu pandangan Ahlus Sunnah wal Jamaah terhadap manusia ini yang sangat moderat. Ya, istilah yang kita gunakan dalam istilah Islam, wasatiyah. Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasatan. Nah, saya kira inilah yang dapat saya sampaikan. Ya, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala membukakan hati kita. Jadi, di samping kita bergembira Isra Mi'raj, awarettoki cedde bettuanna, ya, pemikiran untuk waspada, untuk senantiasa berjaga-jaga, ya, di dalam perkembangan agama kita, pendidikan anak-anak kita juga, ya, harus senantiasa difikirkan. Saya kira itulah yang dapat saya sampaikan. Mudah-mudahan terbuka, ya, hati kita, diberikan pemahaman yang benar oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marilah kita akhiri perjumpaan ini dengan sama-sama membaca doa dan kita yang mengaminkan. Makkeda Nabitta, "Ad-da'i wal mu'ammin syarikani fil ajri." Nah, iya to marello doangnge sibawa to makkamingnge makkongsiwi ko appalangnge. Ya, jadi makkamiki, aja to melo doangnge di, iya to melo doang tokka, ade to napada matu, lettu tello di, lettu melo ya. Ya, jadi to mellau. Insya Allah yang saya minta itu kebaikan. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma barik lana fi ijtima'ina hadza, waj'alhu muhatan bil khairati wal masarrati wal barakat wal khairat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma aslih zata bainina wa allif baina qulubina واهدنا سبل السلام، ونجنا من الظلمات إلى النور. اللهم اجعل بلدتنا هذه بلدة إندونيسيا بلدة آمنة مطمئنة وعلى رفاهية وطمأنينة يا ذا الجلال والإكرام. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم يسر أمورنا يا رحمن يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على سيدنا ومولانا محمد، والحمد لله رب العالمين. تقبل دعاءنا بسر أسرار الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.